enne kui ta selga panna, võtta üle kontrollida, et ta on töökorras, et ta on terve, kõik, mis ta küljes olema peab, on küljes ja et tead ise ka, kuidas seda kasutada. Kas või see, kas on CO2 baloon olemas ja kui ei ole päris kindel, kas see CO2 baloon on täis, siis on võimalik ta eemaldada, kontrollida, et on terve ja on võimalik teda vees kasutada. Ja kindlasti mõistlik järgi vaadata, missugune on siis toru, missugune on see toru ots, mismoodi ta töötab. Kas on ta nagu siin, et vajutad selle korgi sisse sisse, et saaksid õhku välja lasta sisse puhumiseks, lihtsalt puhud peal. Tead, kummal pool ta on, kas ta on paremal, on ta vasakul pool. Tundub, et on kõik on okei. Võid ta selga panna. Kindlasti jõud olema enda jaoks kõige suurusega paika reguleeritud, et mahuks siia enda ja vesti vahele rusikas käsi, et täitub vest ei hakkaks pooma. Kui on olemas jalgadevalt läbi käivad rihmad, siis kindlasti ka need kinni panna. Annavad siis ja hoiavad seda vesti korralikult paigal. Ja needki siis parasjagu ära pingutada, mitte üle liia, siis muidu võib hakata jällegi pigistama. Kõik suksed üleliksed rihmad jällegi kerida kokku, et ei oleks ohtu kuskil kinni nendega jääda. Ja siis antud vesti puhul on tegemist vestiga, mis ei ole automaatne, mida peab siis ka meeles pidama, et see tuleb ise endal lahti tõmmata vees. Tavakasutaja jaoks on kindlasti õige kasutada automaatset vesti, aga kui on vaja seda vesti kasutada päästetööde käigus, kus võib saada märjaks, tuleb minna vette kellegi lappi, siis automaatne vest ei ole sobiv, kuna ta täitub tavaliselt siis, kui seda kõige vähem vaja läheb. Selline vest siis on tegelikult kaks vesti ühes. On ta sportvest tegelikult, omadusega, et ta ikkagi kuigi palju toetab ka juba nii sama ja hoiab pead kõrgemal. Aga kui juba vees olla ja tekib vajadus seal olla pikemalt, saab võimalik see vest veel täita uuesti ja töötab vaukvestina samamoodi. Ja kui nüüd on vaja seda vesti tühjalt vastu, siis väga lihtne. Selle korgi ja on üleliigne suure välja lastus. Ja kui jällegi tundub, et vest on liiga tühi, saab seda vajadusel juurde puhuda. Nii, tegemist on siis selle sama vestiga, millel on küljes ka siis automaatne avamine, ehk et vette sattudes täitub vest ise automaatselt gaasiga. See vest praegu on mul ümber liiga kõvasti, ehk et kui ta täitub, siis tegelikult on mul vees olla suhteliselt ebamugav. Ma ei saa korrakult hingatada, ehk pean täpselt teadma, kummal pool on siis voolik, mille kaudus on üleliigse rõhu välja lasta ja kuidas seda kasutada.
kohta. Ja ujumus on saavutettu. Päästvest peab siis teatuta inimene, inimese, kui ta on kõhuli, keerama automaatselt selline asemisse 5 sekundi jooksul. Mida see vest just praegu tegi? Peab, et üle läks juhur asjad välja. Praegu sellega juba mõnus siin vest päästvest ootada. Et antud Eesti puhul on siin väike aken, kus saab siis kontrollida oma töö korrasolekut. Kui ülemine aken on punane, siis tähendab, et balloon on korrast ära, kas siis on tühi või vigastatud. Ja kui alumine aken on punane, siis automaatne avamine ei tööta, et on korrast ära.